Nyob zoo nej txhua leej txhua tus, hnub no kuv coj peb mus de dib na yom. Hnub no kuv coj peb mus de dib os tom daim teb no na. Ib zaug no peb tuaj txog teb lawm na yom, ces peb yuav tuaj mus de dib na. Peb yuav tuaj mus de dib na yom. Peb yuav mus yos no raws no ntawm pem na. Ces nkawd twb mus ua ntej yom. Kuv tus niam hluas thiab kuv tus phauj nkawd twb tuaj mus ua ntej lawm. Ces peb yuav los mus yos dib saum no, raws mus no tod na yom. Nplej los kuj zoo kawg kiag li na. Ces peb mus na yom, peb mus de dib seb puas muaj dib na yom. No na, tus no kuv tus niam hluas na yom. Nyob zoo na, nyob zoo rau nej na yom, ces peb yuav tuaj mus de dib na. Hnub no tuaj mus de dib na yom. Pais nce mus qhov ko ntawd saud, yuav pais yos dib no saud na. Koj tsis yos koj puas muaj dib? Ib lub no, ub, tiam sav ib lub dib no na yom. De kiag tus qia tau. Dib no cov no dib qag ntev heev na yom. Tuaj mus de dib Hmoob toj siab na. Tso hauv kawm wb mus yos pem toj ko. Koj puas pom li? Peb ces peb tsis muaj dib na yom, ces tuaj mus de tus phauj lawv cov xwb na yom. Peb xyoo no ua tsis tau dib noj ces tuaj mus de tus phauj lawv cov dib coj los noj xwb na. Nej li dib puas tau txi os? Peb tsis muaj dib thiab ces peb tuaj mus de peb tus phauj cov na yom. Ces yog xyoo no qhuav qhuav thiab na. Kuv yuav mus yos no hauv saib puas muaj na yom. Ib lub no thiab tab sis mas me me xwb. Yuav chọn cov loj loj kom tab tom zoo de. Tej lub me me no xwb thiab na yom. Ces yuav de cov tab tom zoo noj na. Cov ib yam li lub no na yom. De cov ib yam li lub no coj mus ua tus thiab. De cov luaj ib yam lub no na yom, ho lub hauv no ces nws me zog na yom. Ces yuav tseg kom loj zog rau na. Cov no dib nab na yom, nws qag ntev ne peb hu dib nab no na yom. Ces pais yos pem toj no thiab. Wb yos kuj yos sab tom no. Ces wb yuav los yos teb nce toj li na yom, ces yos nce toj nrad tuaj na. Puas muaj li na? Ub, ib lub ko na. Twb yuav puv kawm na. Ob lub xwb twb puv kawm lawm yom. De kiag lub qia rau. Dib zoo nkauj kawg na. Dib cov dib no tab tom qab qab xwb yom. Tej zaum Hmoob yos yos thiab. Cov me me tab tom. Ub, tas yuav loj kawg nkaus li na. Tab twb yuav puv kawm. Ua zoo tsis poob no nrad. Yog nce toj mus no saud seb. Ib zaug no peb de puv kawm na yom. Peb de tau ib pheej kawm ces yuav muab coj los tiv rau lub hnab no na. Tuav sab tom no. Mas tso ib lub xwb ib ntsis taws tas lawm. Nchuav kiag, muab kiag coj los nchuav. Tsuas dib nto toj. Ub, tej lub ko laus zog. Twb puv kawm na ces zaum no yuav muab ntim hauv hnab cia ces mam li rov qab mus yos dua. Tej lub zoo nkauj xwb yom. Muab ntim rau hnab no mam rov qab pais yos ntxiv na. Ib zaug no hnyav es tsis tau na yom. Ces muab tso hnab no rau mam li rov qab mus yos nce toj no pem. Rov qab yos nce toj no pem na. Mus no pem hluav teb ib pliag mam rov qab los es qhov no na yom. Ces tom no na, tom no yog kuv tus phauj na. Daim teb loj loj li no ces yog nws daim na yom. Nkawd ob niam txiv xwb tsis muaj me nyuam thiab na yom, ces ua ib daim teb loj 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 no mus puag tod tej tod na yom. Ua ib daim teb loj loj no los pem no los huv na yom. Ces ua ib daim no xwb ces yeej txaus nkawd ob niam txiv noj na yom. Ces yuav rov qab mus yos dib no pem na. Ua ib lub no thiab na. Ib lub quav nas hauv thiab yom, ho ib lub no thiab na. Dib txi tau zoo nkauj kawg na. No na, dib zoo nkauj na yom. Txi tau zoo nkauj xwb. Ib yam cov no ces tab tom qab ntag na yom. Yuav pais yos tom ntej no. Ntev ntev na yom, ntev ntev mam tau tuaj mus de dib mas nyiam de dib tshaj plaws li na. Nkawd twb yos mus tom no na yom. Yog tom koj los tom no saib puas muaj. Hmoob kuj tuaj mus dob nplej tid thiab na yom. Ces koj mus de tej lub me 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 no. Yog cov ib nyuag loj zog kom zoo noj yom, ces yuav de coj mus ua su na yom. Peb mus ua teb ces tau dib ntxuag mov ces twb yog zoo heev na. Ces yuav mus yos no tod thiab na yom. Kuv yos no saib. Ib lub no na yom, ib lub nyob no na, lub no mas zoo nkauj tiag tiag li. Lub no na yom, cov dib yaim tab tom li lub no mas tsis iab na yom, tab tom qab xwb na yom, tab tom qab ntxim qab xwb na. Ces de cov tab tom no mus ces koj nyiam ua dib qaub los kuj tau hauv na yom. Ua dib qaub los kuj tau, ho yog coj mus ua kom qab no qab tuaj ces nws yeej qab heev na yom. Ces yuav pais, ib zaug no kuv tsis ev kawm ces kuv yuav puag ob lub no na, kuv yuav puag ob lub no mus tso tom kawm tom na yom. Peb yog mus no tod tod na. Yog mus no tod na yom. Nce nce tauj li no daim teb na. Tau muab ob lub no tso kawm rau. Tau ib qab kawg thiab na yom. Koj tus noj lub ko peb saib. Muab rab liag no hlais, no tsis hlais. Muab rab liag no coj los mus hlais na. Noj lub kab plis plis no seb. Lub no ntshe yam li os, tuaj mus de Hmoob nphav nphav na yom, ces nws lwj na yom. Hmoob yog li, Hmoob tuaj yos yos thiab na yom, ces lawv muab nphav nphav ces nws lwj na yom, ces nws cia txhav txhav li ntawd na. Tus no na, tus no kuv tus niam hluas na yom, tej zaum nej kuj paub thiab na yom, nws hu Sua no na. Ces hnub no wb tuaj nrog tus phauj de dib na yom. Ces zaum no nws los noj thwm seb puas qab os. Kuv los kuj nqhis kawg nkaus li thiab na. Noj dib, noj dib na yom, cov phooj ywg sawv daws, sawv daws noj dib na yom. Tawm, rog rog tawm hws. No na cov phooj ywg sawv daws noj, yog nrog wb noj dib na, kuv kuj nqhis kawg nkaus thiab na. Dib qab kawg li na. Qab heev li na. Ntev ntev mam tau dib noj na yom. Tsaus thiab, tab twb heev. Tso no tes me ntsis tsaus ntuj. Puas qab na? Qab heev na yom. Yog leej twg ho xav noj dib no los tuaj ntawm Xab Yoob na, tuaj ntawm Xab Yoob yom, tuaj Xab Yoob es mam li wb mam coj nej tuaj de dib na yom. Ces ib zaug no ces los noj ib lub thwm no rau neb saib na yom, tias dib qab npaum li cas na yom. Ntawm no na yom, ntawm no kuv tus phauj twb tau ib kawm yom, hom tag twb peb twb de tau ib leeg nta kawm coj los mus nchuav ces ib zaug twb rov qab tuaj de twb tau ib leeg ib nta kawm thiab na yom. Ces peb yuav special xes mov tau thauj xwb thiab tab sis mas yuav xa deb deb no mus txog puag nrad kev nram lub pas ntses nrad na yom. Ces peb mam li thauj los mus tsev na. Ces zaum no ces rov qab lem rov qab mus no ntawm peb cov dib peb muab nchuav tod na yom. Ces peb yuav npaj ntim hauv hnab es mus lauj, es mus na yom. Ces Hmoob kuj de de thiab ces kuj tsis muaj ntau thiab na yom, kuj tsuas muaj ib yam li nej pom no xwb thiab na yom. Yuav ib lub no thiab na. Lub pem no thiab na yom, lub no mas loj heev li. Hnub no kuv pom ib co dib zoo nkauj xwb. Pom ib co zoo nkauj ub yog tus, lub no lub loj zog na yom. Lub no loj zog ces de tau muab tso, lub pem no thiab na yom. Dib zoo nkauj xwb. Tau ob lub dib zoo nkauj tsis zoo nkauj li na yom. Ntawm no tsis yog peb lub zos na, ntawm no yog ob peb yim Hmoob tu teb xwb yom. Peb lub zos ces peb nyob rau sab roob puag tom daim teb nram no na. Yus ob lub loj tsis loj thiab. Kuv mas kuv nyiam de dib xwb na yom. Noj ces kuj tsis luaj twg tab sis mas de dib ces tham txog tuaj mus de dib ces vam kawg nkaus ne yom. Tham txog tuaj mus de dib xwb mas vam tsis vam na, ho yog noj ces kuj tsis luaj twg thiab yom. De muab tso no. Hmab dib xwb, tej koom no mas hmab dib tseem xwb na, tsis muaj nplej li yom. Tej no yog hmab dib xwb ho, cov tim no ces nplej zoo zoo ntsuab xiab xwb na. Koj pom peb lub zoo nkauj na. Ub, tiag sav yom. Lub no na, cov tas peb de tsis luaj lub no na yom. Peb lub los, peb lub zoo nkauj heev na yom. Peb lub zoo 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 nkauj xwb. Ub, ob lub no mas thiaj tsim nyog tias cov dib loj zog na yom. Zoo nkauj heev. Peb twb puv kawm tas los peb pom dib peb tseem xav de na yom. Ces pom cov dib loj loj no mas, ib yam li hais, thaum ub na yom, thaum ub peb os, kuv tes thaum ub kuj yog me nyuam yaus thiab yom, tuaj mus de dib tes twb puv kawm los tsis kav puag ib tsuag na yom, tsis kav tseem mus de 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 pom los tseem de de puag hab es tsis tau lawm na. Ces peb los hnub no kuj ua ib yam li ntawd thiab yom. Dib ces leej twg los kuj nyiam xav de dib na yom. Cov tes muab tso no, muab tso no mam li es kawm tuaj khaws, ces yuav muab es los peb yuav mus tsev. Thiab ne yom, es muaj thab tau dib noj es Hmoob nqhis thiab. Ib zaug no ces wb los ntim dib yuav pais tsev na. Ntawm koj puas tau muaj ib ob co? Koj muab ntim rov no thiaj txaus ntim. Li no. Ib co, qhov no mas ob co peb co lawm. Es noj xwb, peb xyoo tsis tau dib noj. Yog, yog, muab coj ntim kawm na. Ntim dib ntim no hos, tab sis wb kho tsis tau zoo li xwb. Ces kuv tsis muaj kawm ces kuv kwv hnab. Ces kho, kho muab kho zoo. Tau ib kawm ntag na. Ib zaug no peb yuav nqis raws ntug teb no nrad na yom, yuav los pais mus tsev na. Tias ntxhab ntxhab, cov teb no teb ntxhab ntxhab xwb mas mam mam xwb. Mus no tod na, mus no raws qhov no tim tsob ntoo no yom, ces mam nqis no ntawd nrad thiab na. Ib zaug no ces tau dib ces peb los mus tsev os. Tus no kuv tus niam hluas na yom. Tej kuv thaij thaij, kuv thaij thaij. Ces tau dib ib kawm thiab na, ib tag li thiab na yom, ces yuav taug txoj kev mus no nrad na. Yuav mus lig lig thiab na yom. Ib zaug no twb 4 moos tsaus ntuj na yom. Ces txoj kev fab npaum no na, nqis hav no puag nrad thiab na yom. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus na yom, ces kuv thiab kuv tus niam hluas peb tuaj mus de dib na ces tsuas los thaij me no rau peb sawv daws saib xwb. Lwm zaug yog tias muaj sij hawm no ces kuv mam li thaij os rau peb sawv daws saib na yom.